Eh, Pak Guru. Pak Guru. Oh, bagini ti Pak Guru ini ya. Ti Mama Liputri di sana setengah mati bajaga bayi. Ti Pak Guru hanya berduaan dengan wanita lain. Maksudnya Papa Yos apa sih? Ti Pak Guru ini ada berduaan dengan wanita lain di sini ini. Lia sandiri, Mama Putri. Kenapa? Astaga, butul Mama Liputri ini, Pak Guru. Ti Mama Liputri ini bukan palsu, ini asli. So itu jangan samua mo dapa lia so langsung mo nilai. Mo tasala bagitu, kas kaluar itu penyakit hati. Ti Mama Liputri ini, biar abis melahirkan, ada orang yang baku bantu deng dia bajaga bayi. Emangnya kalau ada anak bayi, so tidak boleh torang baromantis? Kita bikin romantis. Kita bikin romantis, bikin paling romantis.